Биһиги устар бөлөхпүт Үрэн Хоһуун сыдьааннара олорор Өлөөн эбэҥки национальнай улууһугар сылдьар кэмигэр Үс Аппа диэн эбэҥкилэр түөлбэлээн олорор сирдэригэр ыалдьыттаан аастыбыт. Үс Аппа баар сирэ санаа курдук чугас буолбатах эбит. Бастаан массыынаннан, онтон бураанынан айаннаан киһи сөҕө-махтайа көрөр, айылҕа анаан оҥорбутун курдук кэрэ көстүүлээх сиргэ тиийбиппит. Анаабыт курдук киһи эрэ сүргэтин көтөҕөр ылааҥы сылаас күн турбута. Барыта үчүгэйи, ырааһы, сырдыгы эрэ түстүүргэ дылыта. Бу сиргэ үс дьиэ кэргэн түстэммит. Ол курдук Ольга Владимир Николаевтар, Мария Николай Николаевтар уонна чуум хаһаайката Раиса Андреева. Кинилэр бочуоттаах ынньалаҥҥа тахсан баран өбүгэлэрин үгэс буолбут олохторун батыһан айылҕаҕа тиийэн олороллоро кэрэхсэбиллээх. Дьиэлээхтэр биһигини эбэҥки норуотун төрүт үгэһинэн сиэр-туом оҥорон, аал уоту аһатан көрсүбүттэрэ. Барыта сонун, истиҥ, иһирэх этэ. Арчы! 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 Бу күн тиийбит сирбитигэр олохторун таба иитиитин салаатыгар анаабыт ытык дьоммут кэлбиттэр этэ. Хоростополов Прокопий Павловичпын Кирбэй нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Ийэлээх аҕам табаһыттар этэ, ыстаадаҕа улааппытым. Оскуолаҕыттан дьонум ыстаадаҕа көһөр буоланнар, айыҥҥы каникулга ыстаадаҕа айылыырым. Ийэм оҕолоноору гыннаҕына эрэ дэриэбинэҕэ айылыырбыт, эт ийэм, аҕам мэлдьи ыстаада киһитэ. Онтон аҕам эрдэ олохтон туораабыта. Онтон мин 16 ааспыттан ийэбин кытта ыстаадаҕа көһө сылдьан балтыларбын улаатыннарбыппыт. Бастакы биригэдьиирим убайым Көстөкүүнэп Испирдиэн Ыстапаанабыс этэ. Онтон эмиэ кэргэнэ илин Атын үлэҕэ барбыта. Бастакы ол кэнниттэн Андреев Ньукулай Баһылайабыс биригэдьиирдээбитэ. Эдэр киһи биригээдэбит чилиэнэ оччоттон эдэр уолаттар этэ. Быраатым баара, Андреев Христофор баара, Афанасьев Валерка дьэ итинник. Ити 60 70 ылларга таба үчүгэйдик үөскээбитэ. Үлэһит даҕаны, табаһыт даҕаны тахсыылаахтык үлэлииллэрэ бары таба сүппэтин туһугар элбэх табаны госсаакыпка үһүлэрбит. Ылыммыт былааммытын эккэ толорорбут үрдүк уойуулааҕынан. Ол кэнниттэн Андреев доруобуйатынан уурайбыта мин 70 ыллартан ыстаадаҕа ыччат комсомольскай бригадатыгар ол үлэлээбитим 70 ылларга. Онно Республикаҕа ыҥырыы таһаарбыттара Өлөөн ыччата Верхоянскайтан комсомол экирэтээрэ Верхоянскай төрүттээх Горохов Баһылай көҕүлээһининэн ыҥырыы таһаарбыппыт. Ыччат, ыччат ыстаалата буолбуппут. Онтон үрдүк итиһиилэрэ иһин итиһэрбит Республика үрдүнэн ыччаттарга бастаабыппыт. Ол түмүгүнэн Ленинскэй комсомол лауреата буолбутум. Ити 76 сыллаахха этэ. 75 сыллаахха Кыайыы знамятыгар Бу республикаттан элбэх ыччат баран хаартыска түспүппүт. Ол улахан чиэс-бочуот этэ. Онтон да атын хаста да быыстапкаҕа Москваҕа ВДНХ-ҕа сылдьыбытым. Элбэх табаарыстардаахпын. Саха сирин хомсомуоллара Ол курдук Шарин Байбал, Пестриков Володя, Михайлов Владимир Апраканович социалистическай үлэ геройа табаарыстыы этибит. Табаһыттар эмиэ бааллара Верхоянскайтан Вера Попова, Погодаев, Константин Клепечин, Халыма, Онтон да атын элбэх табаарыстардаахпын. Бу Ньукулайдыын 78 сылтан 79-ка дылы салайар кадрдары бэлэмниир техникуму бүтэрбиппит. Миигин саха комсомола үөрэххэ мэктиэлээн киллэрбитэ. Ону үөрэхпин ситиһиилээхтик бүтэрэ кэлэн эмиэ ыстаадаҕа үлэлээбитим. Онтон мэлдьи ыстаадаҕа үлэлээбитим. Кэлин ыһыллыы буолбута. Онно даҕаны табабытын ыспатахпыт. Бу Ньукулай Кириллэпкэ Кэлин бостууктаабытым, иккиэн олбуйсан сылдьарбыт. Ол бириэмэҕэ кини кэргэнэ Клара Васильевна урут кочевой оскуоланы Христофор Афанасьевич Христофоров тэрийэн испит кочевой оскуолатын салгыы тэрийэн үлэлэппитэ. Элбэх оҕо Кочевой оскуолаттан табаһыт уонна тыа хаһаайыстыбатын араас идэлээх исписэлиистэрэ буолбуттара. Сайыннары элбэх оҕолоох сылдьарбыт бу Куола уолаттара, мин оҕолорум, балтым оҕолоро ыстаадаҕа көһө сылдьарбыт. Табабыт үөскүүрэ. Хаста даҕаны кыыл таба миграциятыгар, айаныгар табабытын ыытан турабыт. Ол эрэн иһин табаланыы күүһүнэн иһин аҥарыттан аҥара хомунан табабытын эмбии чөлүгэр түһэрбиппит. Элбэх Бу Дьэлиҥдэ обкуос Дьэлиҥдэ нэһилиэгин таба хас үс төгүл сүүстэн тахсалыы табаны биэрэн билигин Дьэлиҥдэ табалаах, атын да ыстаадаларга оннук таба табаннан эбэрбит. Онтон кэлин Харахпын хара маска оһолломмуппун көрдөрбөккө сылдьан онтум бэйэм куһаҕаммыттан онтубуттан бу харахпынан инбэлиит буолан билигин да сылдьыах кыахтаахпын да буоллар хараҕа суохпун. Таба ыстаадатыгар 50-тан тахса сыл үлэлээбитим. 16 ааспыттан. Сайын аҕам өлүөн иннинэ Оскуолаҕа ырыттахпына куруук табаҕай диэри ол доруобуйата мөлтөҕүн билиммит эбит. Ол үөрэппитэ миэхэ туһалаабыта. Бары барыта үтүөҕэ, үчүгэйгэ үөрэтэрэ. Кырдьаҕаһы кыамматы убаастыыр буол, көмөлөһөр буол диэн сүбэлиирэ. Онон аҕам үтүөтэ өҥөтө элбэх. Бу кэргэмминээн эмиэ кэлин оҕолорбут улаатыахтара ыстаадаҕа көһө сылдьыбыппыт. Ол бириэмэҕэ табабыт ыһыллыы да буоллар үөскүүр этэ. Бу Кириллэп ыстаадатыгар. Ырааҕынан көһөн илдьэн табаны үөскэтэрбит. Холобур, биир арааҥҥа куһаҕан эт ниччэҕэйэргэ биирдэ хонон ааһаҕын, үчүгэй аһылыктааҕарга өрөөн ааһаҕын. Оннук ырааҕынан көһөн ырыттахха таба үөскүүр, уойар уонна таба үөрдэһигэн буолар. Ырааҕынан көһө сылдьыбыт таба. Ол Хаалбытын да иһин көс барбыт уолун батыһан кэлэллэрэ элбэх буолааччы. Табаны көлүйэн, табаны мииннэн, урукку дьон өбүгэлэрбит сири биир гыналлара. Таба диэн үрдээх тулуурдаах көлө. Мииннэргэ даҕаны, ыһырганнан да көлөҕө табаны Табаны көлүйэн мииннэн үөскэтиэххэ наада. Билигин табаны көлүйбэттэр, ороскуот бөҕөннөн сылдьаллар. Мин анаабар табаны көлөнү үөрэттиэххэ наада. Ити эмиэ спортивнай син биир дьарык курдук. Табаны үөрэтии. Табаны хайдах үөрэтэҕин да бэйэҕиттэн тутулуктаах. Түргэн гына да үөрэтиэххинэ, аа-дьуо да сылдьыаххына. Холобура, бу Николай Спиридонович спортивнай оонньууларга табаннан сүүрдүүгэ уолаттара даҕаны, бэйэтэ даҕаны оройуон элбэх төгүллээх чөмпүйүөннэрэ. Мин да кинилэртэн хаалсыбат этим, ол эрэн туох эрэ тиийбэтэ, иһин кэннилэриттэн кэлэр этим. Ити эмиэ спортивнай дьарык буо. Кыах күүс тиийбэт. Ытык дьоммутуттан биирдэстэрэ уруккута биллиилээх табаһыт, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, өр кэмҥэ таба ыстаадатын салайбыт, бэйэтин кэмигэр көһө сылдьар оскуоланы арыйбыт, үлэлэппит, биһиги урут устубут дьоруойбут Николай Спиридонович Кириллов буолан биэрдэ. Мин Кириллов Николай Спиридонович диэммин. Бу Кирбэй нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Төрөөбүт сирим ыстаадаҕа диэн төрөөбүтүм күһүн. Онтон ото кырабыттан куруук тыаҕа сылдьабын. Дьон дьоммун кытта оскуолаҕа киириэхпэр диэри сылдьыбытым. Онтон тыа хааллым оскуола оскуоланы манна Харыйалаахха үөрэнэн Өлөөҥҥө бүтэрбитим. Онтон ыстаадаҕа таһайын аайы тахсааччыбыт. Бу Ыстапаана Павлов Ивановичтаахха Ыстапаана Павлов Иванович оттон убайым буолар, аҕам балтатын уола, онно сылдьыбытым. Онтон оскуола кэнниттэн ыстаадаҕа тахсан үлэлээбитим Павлов Ивановичка. Онтон армияҕа барбытым, икки ыал буолан барааммын кэлэн эмиэ Павлов Ивановичка бостууктаабытым. Онтон 70 сылларга эдэр ыччат тыл бары табаҕа диэн дибиинэн тахсан онно сылдьыбытым. Онтон 77 сыллаахха руководящий кадрдарга үөрэнэ барбытым. Онно 75 сыллаахха кэргэннэммитим. Онно оҕолоох икки оҕолоох этим. Онтон икки 19 сылга үөрэхпин бүтэрэн кэлэн манна ыстаадаҕа биригэдьииринэн анаабыттара. Ыстапаанап Ыстапаан Иванович үлэлиир ыстаадатыгар уруккута Матвеев Христофор Иннокентьевич үлэлии сылдьыбыта орденнаах биригэдьиир. Ол ыстаадаҕа биригэдьиирдээбитим. Ол ыстаадаҕа 33 сыл биригэдьиирдээн уурайбытым. Онтон таах уһуон ылларга иһин үчүгэй көрдөрүүлэрдээх буолааччы куруук это почти постепенно постояннай. Онтон тыһыынча 985 сыла Верховный Совет депутата буолбутум талбыттара. Онтон ити Сэбиэскэй Союз ыһыллыытын аҕана табабытын оттон хороҕон чааһынайга биэрэн игин түһүн онто биһиги ыстаадаларбыт хаалбыттара оннук бэйэбитинэн оннук туохтаабатахпыт ыспатахпыт инньэ гынан ол хаалан Баала Уйбаанабыс эҥин табабытын үөскэппиппит. Ол аҕана кыыл таба кэлэн отто табабытын хаста да илдьибитэ, 500 табабы хаалыар диэри. Ол да буоллар анаабытын түһэрбэххэ хамнаһа ол ыаллыаҕын үлэлээбиппит. Барыта бородуукта барар хамнас суох ыалла. Баран хаалыахха да балаһыанньалар баар курдуктар этэ. Сылдьыбыппыт. Оттон кэргэним буоллаҕа ол тоҕуон сыллаахтан ол кочевой оскуолаҕа үлэлээбитэ. Онно кочевой оскуоланы бүтэрбит элбэх оҕотто ыстаадаҕа үлэлии сылдьар. Билигин да үлэлииллэр. 13 сылтан ата пенсияҕа ыстаадаттан биригэдьиирдээн уурайан пенсияҕа баран-баран сылдьыбытым. Түүл-баалга диэри ыстаадаҕа сылдьан онтон эмиэ харахпыт балыын көрөн билигин ыстаадаҕа тахсыбаппыт. Эдэр ыччаттар билигин элбэх ини ыстаадаҕа киһи ааҕан туохтаатаҕын үксүтэ бары эдэрдэр сылдьаллар. Төһүн сылдьаллар үчүгэй ол гынан баран ити наһаа биириргэ ырыталлар көспөттөр. Ону куруук миэстэлэрин айыҥҥа туор сотору-сотору көһөн иһиэххэ наада. Биир иргэ иккилии үстүөрэ үчүгэй сиргэ хоно-хоно биһиги оттон оннук көһөөдьүйбүт. Урут биһиги аҕана оҕо бөҕө тахсааччы аайын дэриэбинэ курдук буолааччыбыт. Ыстаадаҕа эдэр ыччаттар ото билигин үлэлииллэригэр барыта баар тиэхиньикэ. Толкунома бары тиэхиньикэҕэ охто хаалалар билигин. Ити эмиэ куһаҕан. Ити Хүлүөккэ ити республиканскайга инньэ диэн кэпсииллэр бары. Табаны ким да аҕыйахтык туһанар буоллубут диэн. Барыта тиэхиньикэннэн. Манна ити быйылгыттан эмиэ маннааҕы ыстаадалар көрдөххө бураанна сылдьабыт дэһэллэр да оҕолор. Табабытын көрүнэн. Ону биһиги дьиҥинэн ытта табаннан сырыттаххына табаны харайаҕын табалаах, мииннэрдээх, көлөлөөх буоллаххына. Василий Иванович уонна Валентина Васильевна Степановтар олохторун бииргэ холбоон дьоллоох дьиэ кэргэн. Тэһэлэрбит бары табаһыт, табаһыт дьон. Аҕабыт эмиэ оттолаатан баран маҥнай убайым Бригадиринэн үлэлии сылдьыбыта. Оттон армияҕа баран баран, армияттан кэлэн баран эмиэ табаҕа бригадиринэн үлэлээбитэ. Оттон мин эмиэ табаҕа үлэлии сылдьан армияҕа ыҥырыллан кэлээт, судургу эмиэ табаһыт буолбутум. Онтон убайбар бостуугунан сылдьан баран убайым биригээдэтин туппутум. Оччотооҕу таба төһө бар этэй? 32 тыһыынчаҕа тиийэ сылдьыбыта. Онтон ол убайым атын Нагорнай стада диэн тэрийбиттэрэ онно биригэдьиирдии сылдьыбыта убайым. Онтон мин убайым стадатын тутан баран Күн бүгүнүгэр диэри. Күн бүгүнүгэр диэри сылдьабын. 41 сыл курдук биригэдьиирдээн баран пенсияҕа тахсан пенсиялааххын эдэрдэргэ туттар диэбиттэрэ. Оттон ити улахан уолбутар туттарбытым. Уолаттарым бары табаһыттар бу. Табаҕа, тыаҕа. Тыаҕа үлэлииллэр. Тыаҕа үлэлии сылдьаллар куруук. Сиэннэрбит эмиэ тыа дьоно буолан бары улааттылар. Чего школа тыынча тоҕус тоҕуон биир сыллаахха аан бастаан биһиги ыстаадабытыгар арыллыбыта. Онно бэйэм баспытаатал үөрэхтээх буоламмын баспытааталынан үлэлээбитим. Учууталларбыт Клара Васильевна, дириэктэрбит Клара Васильевна, учууталбыт Ольга Ивановна диэн үлэлии сылдьыбыта. Онтон Арианда Алексеевна үлэлээбитэ. 10 сылы кочевой школаларына сылдьыбыппыт. Оҕолорбут бары онно улаатан, үөрэнэн, табаһыт буолан, билигин бэйэбитигэр көмөлөһө сылдьаллар, табаҕа сылдьаллар аҕаларын холбуйаннар. Аҕалара биригэдьиир улахан кыыспыт дьиэ үлэһитэ, биир кыыс отто дэриэбинэҕэ олорор. Кыра уолбут эмиэ тыаҕа табаҕа үлэлии сылдьар. Онон бары таба, таба куттаах дьоннор бу дьоннор. Кыраларыттан. Кочевой школа диэн баар да учууталбыт туох быһыылаах Учуутала суох буолан үлэлии сылдьар диэбит бу. Аха. Кыһын бэйэбит биир хиэммитин таһаараммын бэйэм туох үөрэтэ сылдьыбытым биир ыйга. Онтон киирдэҕэ дии. Тыаҕа тахсыахтарын баҕа бөҕөлөр оҕолор. Аны сааһыран, бу киһи сааһыран мыт кыайан сылдьыа суохпут диэммит хайылыыһыбыт диэн олоробут быйыл. Кыһын тыаҕа сылдьан кэллэ. Бу оҕонньор 82 хаарыгар үктэммит бу. Сааһырда. Кочевой оскуолаҕа били үөрэнэр оҕолоруҥ сарсыарда туран үөрэнэллэр. Онтон эбиэкэнтэн ким табаҕа барар, ким дьиэ үлэтигэр үлэлиир, ким муус киллэрэр, мас хайытар, ким бары эбээһинэһинэн маннык сылдьааччылар. Онон үчүгэй буолааччы, кочевой школа баара. Ол онтон улаатаннар холобур тохсуска диэри улахан уолбут үөрэнэн баран манна киирэн экзамен туттардаҕа дии. Экзаменын туттаран баран эмиэ төттөрү тыаҕа тахсыбыта. Оннук табаҕа үөрэммит оҕоҥ дэриэбинэҕэ киирдэ тэһийбэт. Уонна бэйэбит били бу киһи быраат ээ балтыларын оҕолорун барыларын таһаара сырыттаҕа дии. Ити Мария Ивановна, Розалия Ивановна уолаттарын сайын аайы тыаҕа көһөрө сылдьааччы бэйэбитин кытта. Онно дьон оҕо үөрэнэр, табаҕа үөрэнэр, Онтула үлэҕэ үөрэнэр уонна биир бу Раиса Алексеевна уолун кыракаан оҕону таһаарбыппыт. Онтун билигин улаатан бэйэтэ биригэдьиир буолла дии. Ол махтанар бу киһиэхэ эн миигин табаһыт оҥороҥҥун бу үлэлии үлэлии-хамныы сылдьабын диэн. Мин бэйэм төрөппүттэрим эмиэ табаҕа үлэлээбиттэрэ. Матвеев Христофор Иннокентьевич туохха республикаҕа биллэр табаһыт. Кини Ленин уонна Үлэ Кыһыл Знамятын орденын кавалердара. Инем буоллаҕына Матвеев Христина Кирилловна кини бу туохха оройуоҥҥа бастакы фельдшер эмиэ аҕабытын кытта тыаҕа көһө сылдьааччы. Ханна эрэ ыраах били ыстаадаҕа киһи ыарыйдаҕына онно түүннэри-күнүстэри баран дьэ олору эмтээн туохтаан кэлиэр диэри бэйэм манна ыстаадаҕа хаалааччыбын кырабын буонна. Бэйэм буоллаҕына республикаҕа биллэр табаһыт Матвеев Христофор Иннокентьевич улахан кыыһабын. Бэйэм эмиэ ол төрөппүттэрбин кытта тыаҕа дьаммын 74 сыллаахха туоҕунан били эдэр ыччаты эдэр ыччат табаҕа диэн туоҕунан девизтээх туоҕунан тыаҕа тахсыбыппыт ити Розалия Ивановнаны кытта онтон ыла бу куруук тыаҕа илдьэбин дэ уонна биир уолум кочевой школа выпускнига тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар үлэлии сылдьар Бу улуус табаһыттарын туохтарын дьаһайар бу. Онуоха диэри ол үүнэн таҕыста диэммин бэйэм хайыыбын үөрэ үөрэбин батта оҕом итигиититтэн. Бэйэтэ ветеринар үөрэхтээх, Ягысхааны бүтэрбитэ. Онтон ол ветеринардыы сылдьан УСХ-ларга баран эт хопкуос туоҕунан линиятынан онно баран үлэлии сылдьар. Бу курдук олохторун, үлэлэрин үгэс буолбут төрүт дьарыкканаабыт ытык дьонноох буолан, Өлөөн эбэҥки национальнай улууһугар төрүт салаа таба иитиитэ баар, салгыы сайдар, утум салҕанар.